Ajat ason le klemji seta aron ateng pen klem nangji, kali pute kesung atovar kachethu ason manden. Sonsi patumi Chiti niphai 21 arni Ajoy Manja East Division Central Range kaparlo havar kimi along aron re mate mohol avepin pen sangti kanghupon kilitpik ajok moholdar an chingrumpet pen kanghu asangti 30 an nepponsi forest atum aphan kahodaipon. Nelitum nonsi khobor karjulong pen nelitum non vang-iklo. Lapen non dak gari bang sangphrong bang thek-ik longlo. Lapensi non gari along driver atum do ave la non ri tarlip bop lang. La driver atum men long pen latum konatsi kephurne lapen lapen tong sangti kevanne nonsi nelitum lapu arju. Neke nanglitum athengno mate dak nanglitum branch me dak chibiponlo dak. Oh, havar mi along ma. Kalang. Alanglitum dak sangti phurbom pu khobor birta chelongle chelongle labangso alam nangli chini, nanglitum aphan nangthanpon ason do ma, dak mohol ave pusitame. Non mat nelitum laso alam abang dak pen laso alam abang chingki longlelang. Sonsi penang ajir dinglo moholdar do-an atum chelangpet pen sangti kepon ington sinang pu kacheparai padolo. Athe sangti ador kave ajok sangti kepon kangton asonsi dolo. Laso ahut penang atum ale kacho-enji aphan aron re mate kanghu pen sangti kepon ingtonte pu arjulongsi kachelengbom ahut havar kimi along sangti agari 30 an kenepponlong. Lapen moholdar atum kaningjepon ke koson pensi aron re mate alo avepin lapen mohol avepin pen ke sangti keponlongbomlo ma puta ningjepon. Athe dak havar kimi along amat ke forest atum do. Bonta thekdun longledet ma mate kacherapdun do ma puta arjupon. La September 1st pensi nelitum laso program dengponlo, je sangti abeha ahin, mane choklem mudak pen ajoksi, ador kelongledet pen ajoksi, nelitum full payment cho-enji pu pen, je kadokave chingri pensi, chingki chethan pensi chepethiklo. Tebon sitame nelitum labangso chepethik pen sitame inut banghini atum abang kechokche ajoine pen dak havar kimi area pen mohol avepin adim pen sitame thangnat lo ave, transaction paper ave pen sitame dak pensi kanghu agari dambom. Lasi la 30 aron re pen sangti kanghu agari aphan ke aron ateng pen ingsaipon nangji puta choningripon. Lapen jongsi ephrang kevangjilang arni lason kanghu atum dobomlang pulo tangte forest atum ardi pipon pen ingsai nangji. Jongsi ingsaipon thekthe pulote kachesong asai ta deng nangkok pu puta pachinipon. Nelitum moholdar atum ke royalty ta kechipi aphan ta kesung dokoklo. Athe kanghu jasemet Borjan area pen tenglok dak havar kimi laso dak itum sangti kanghu. Forest pen atum pen ba authority atum pen thang order avepin pensi kanghu jasemet pet nanglidunpik ajoine. Kanghu pulote latum ke ador ta avelo, thang ta avelo. Aning ha aling si pilo. Halaso ajoine nelitum moholdar atum ante kesung. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.